Parlamentu Nasionál presiza tempu atu halo alterasaun ba lei Kódigu Sivíl ne'ebé rekoñese de'it kazamentu husi relijiaun katólika. Prezidente Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa, Patrocínio Fernandes hateten, presiza tempu atu halo alterasaun ba lei Kódigu Sivíl ne'ebé rekoñese de'it kazamentu husi relijiaun katólika, tanba daudaun ne'e órgaun lejizlativu foku ba lei importante balun ne'ebé mak presiza halo diskusaun iha lejizlativa ne'e. Dala barak dehan ona katak ne'e problema ida iha artigu ida, ha'u ladún fiksa artigu hira, mas ne'e iha Kódigu Sivíl nian. Maka rekoñese dokumentus sira ne'ebé hodi bele atu asesu fila fali ba dokumentus Estadu ninian, ne'e. Iha ne'ebá artigu ne'e ko'alia rekoñesimentu ba dokumentus orijinál sira-ne'e, dokumentus sira-ne'ebé mai husi Igreja Katólika, ne'e. Ne'e maka agora ita buka hela atu haree, mas ne'e mak buat ne'ebé mós presiza atu rona ema hotu-hotu. Mas ha'u fiar katak durante ne'e mós ita-nia maluk sira husi relijiaun seluk, dala barak sira sente dehan katak sira diskriminadu, maibé realidade mak ne'e sira barak asesu hela ba dokumentus Estadu nian. Ita sei buka atu ajusta, armoniza situasaun sira-ne'e para hotu-hotu sente katak la sente diskriminadu. Sira-ne'e hotu tama iha konsiderasaun, preokupasaun Estadu tomak nian. Se tinan ida-ne'e labele, lejizlatura ida-ne'e labele, ha'u hanoin lejizlatura foun mai, sei bele halo, buat sira-ne'e tanba. Maibé ha'u labele atu hatete ba ita-boot dehan katak tinan ida-ne'e ami halo ka, tinan ida-ne'ebá ami halo ka. Mas, mak ne'e, preokupasaun sira tanba sira mós mai hasoru ami iha komisaun, ho sira-ne'e hotu, esplikasaun fó ona ba sira. Ai, tama iha konsiderasaun Estadu nian. Antes ne'e, komunidade relijiaun protestante no musulmanu iha Timor-Leste ezije Parlamentu Nasionál atu altera lei refere, tanba konsidera Kódigu Sivíl artigu 1475 diskrimina relijiaun seluk ne'ebé eziste iha país demokrátiku ne'e. Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste artigu 45 mós define liberdade konsiénsia, relijiaun no kultu nian. Adérito Ximenes, GMN.